Be di gwefan wirion wythnos yma? Dyma wefan i'r plentyn bach sy'n cuddio yndan ni gyd. Createfad.com. Cewch ddewis a dethol i greu eich rhech berffaith sy'n saff achos i'ch ffrindiau farw mewn poen wrth chwerthin. Mae'r peiriant rhech hefyd yn adlewyrchiad drastig o'r genhedlaeth ddigidol. Sut fyddwn ni'n cael ein cofio mewn canrifoedd i ddod? Fel hyn gyfeillion, few'r rhech ddigidol yng ngwynt y rhyngrwyd. Be sy'n wrong efo pobl? Ti ffeidio hyn y ffynnu? Faint sydd dy oed di? Oedd hwnna'n un lib. Ycha fi. Pan bod nhw'n gwisgo helmet? Be sy'n wrong efo byd ma? Mae rhywun wedi gwario wythnosau o bywyd nhw yn creu hwn. Boi bach sy'n edrych fel Dylan Ebenezer. Dipyn o follow through ar hwnna. Babiad.